Hung khom un nati le, amun boipi hih un kati chu. Ken chilai ho jong koima kaboipi poi, Pathen manchah bou ahi. Mun khat a hung kiphon ngai ahi Pathen chu. KBC houbung a kakiphong leng ECA te nahung lou diu ahi ti chu la Pathen in. Chilai a kisun chu mem. Hijeh a chu houbung toh kimat lou mun khat kalhen doh e, ati chu chilai hi. Chuphat le lhagao gilou ho kiengbol a kimatna hijeh a kahung kiphon e ti chu la. Thilha hon. Chila kisun soh kei. Hichea question ihol le leu vale ipi ti thei ding ham. Mi khat in rose nampa namtui tah hoitah napeh a, aling nahol teitei ahile hoiya chu ahoina jouse chu namansah ding chu la. Lungset in. Lamkai ho hin nang koi hijongle kasei jingin. Kei thusei jeh a nahung ding jong kanom pon. Koi thusei jeh a nahung diu jong kanom pon, hinla Pathen in nakou ve chilai mun ahi. Nachateu abanchan namasanga dinsah un lang, amaban khankho diu ga ngaito mong mong le chun.